Buongiorno a tutti. guarda patrick guarda patrick guarda patrick patrick brown come jamaica vabbè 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 hai scato con l'italiano? no ma ti sa ha sono hai scato con l'italiano? no sai anche con l'italiano ok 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 bravo c'è un nome in giro? mostre ogni amore che puoi riveli Sì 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 ... ... ... ... ... ... ... E' un grosso freccio E' un grosso freccio E' un grosso Sono finito Viниковare l'Italia, Gio cosine Pronto? A manda un saluto a qualcuno, vai Saluto a tutta la drittisa Allo cugino Angelo, la moglie, come Andone e Selerchia Mio padre, i miei zii, zi Masquazzo, Michele, zi Amarino Cugino Andonetti, Tonino, zi Gaidano, zi Andonetti Tutti i guardi a farlo a tutti Casaronni e non voglio lasciarmi giù Tanti aguti Cugino Andonetti Cugino Andonetti Cugino Andonetti Cugino Andonetti Alla saluto Tutta la dritta Buona cosa c'è a farlo Basta ma che arrivo brutti come si Grazie